DJ. We has the best DJ. Yes, sir. Most wanted. Yes, sir. By everybody. Most incredible. Police, army, EFCC, Navy. But everybody. Oh, Yes, sir. Are you with me? I am with you. Are you with me? I am with you. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Praise Master Jesus. Hallelujah. Brethren, pray, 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 pray. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Are you with me? I am with you. Bam. Hallelujah. Una welcome on top the night show for today. My name na Nedu underscore me, Ketim and Easy P, the most wanted DJ by everybody. Yes. We are in the studio with us. Yes, sir. So, for more inquiry and more detail, contact us. You know, and our Skype, our Facebook, our Twitter, and our Instagram. Straight up. You know, you see, eh? When we enter anywhere, we shut it down. We shut it down. We shut it down. That's how we're gonna shut down Holland. When we go to Holland next month now, we shut it down. Shut it down. Now we are turned up. That is it. Anyway, before we start show up today, today's show we get topic. We decide wetin we wan talk about today. It's simple. A or B. A or B. It's you to take a choice. Just you take a choice. That is all. Because we don see how things dey happen. Man dey marry man, woman dey marry woman. So tey e get one reverend father wey marry na female reverend father wey marry her gay na Desmond Tutu daughter. Yes, now that is it. Archbishop Desmond Tutu im daughter. Yes, that South African bishop. Yes, im daughter marry another woman. This one na Anglican priest. I mean na Catholic priest. Desmond Tutu, Google it. Somebody na priest e be sha. All, yes. All na priest, na priest. Remember, e get one topic, e get one story wey been tell everybody say the person marry whether na fish. Him marry. So everything is happening. People dey marry tree. People dey marry dog. People dey marry cat. Marry everything. I don't know what you will marry. Understand? So some people dey marry Saturday. You know? Everything. The thing don blow everywhere now. Yes. And for America now, and people dey talk say, "Give us gun." President for America say, "No, make we no give una gun." Gun dey. So therefore, the topic of today, Yes. Na say inside gun, inside make dem give carry go, make everybody fit buy gun anyhow for Nigeria. Yes. Or make dem give approve, make man fit marry man, or make woman fit marry woman. Which one you go choose, A or B? But before we begin talk on top that one, my brother, plenty Nigerians now go begin enter night bus, dey go Eritrea. Eritrea na one country. Yeah, wait. Today, I be yesterday. Yes. Eritrea just put law for ground now. That country wey near Ethiopia, you know those quiet, quiet country. They don't hear them. Anybody, any man wey no marry more than one wife, Yes, they go arrest am. Dem go arrest am, put am for prison. Yes. See am. Any man wey no marry at least, yeah, at least, say you no marry, at least get two wives. Any man wey no marry more than one wife now, say dem go throw am enter prison. If you no get money to take care of them, okay? See the man now. Na im be say you can marry 50. See the man. If you choose. The man don't look happy. Come be like say na punishment. Show us the picture again. Make we see him face. See him now. No, say the man put hand for like say na olden days picture. Yeah. So who come be the one wey he wan really, really marry inside this? I sure say na the one wey dey for right. I come marry them the same day, sha. Na the same day now. Na the same day. And not be only for the men say they go go prison o. For the women too. Wey, for the man wey don marry, wey don get wife already. Yeah. If you no allow your husband marry another wife, you too, dem go throw you for inside prison. The guy does not look happy. I don tell you now, he don't look happy. If you don marry, say you no agree make your husband marry another, you dem go catch you throw you for prison. Yes. Plenty Nigerian men now go don dey say, "Oh God, why not Nigeria?" No, they go use am fight. If you try me now, I pack my luggage and I go to Eritrea. You make your choice. Which kind of country? Eritrea. Yeah. And their population is like 4 million. That's what I'm telling you now. Maybe they want to procreate. They want to increase. You know what's happening? Eh? 150,000 of their men died between so, so, so year and 2006 or 2009. So they get more women they get more women than men. So now, wetin dem want dey do now, they don put am say make any man. Men scarcity don dey now. Oh, instead of fuel scarcity, na men scarcity. My brother, our own na sometimes fuel scarcity, their own na men scarcity. So therefore, if you're a man and you think you can handle it, now move to Eritrea. Now. Yes. And why dem no fit allow that kind thing for Nigeria? Yeah? I don't know. That thing, pani na aba, if for sweet or not for sweet. I don't know. I'm just asking a question. Anyway, we get plenty other tori, but this topic wey we say we put for ground today, we go like talk am. We get two other tori, but we no go like talk am today. Make we leave until tomorrow. The topic wey we say we dey discuss today, wetin you go like make federal government do? E say we get two choice now. Make dem approve, make man fit marry man, or make woman fit marry woman. Yeah, gayness. Hey. Or make dem approve, make people get gun. Which one you go choose? Our phone numbers go dey on top your TV. Anyway, Katim. Mo gba small chicken break, we dey come back. If una know say una just enjoy the video, dem wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.